Hey guys, kembali lagi dengan aku Zikra. Kali ini aku mau unboxing paket lagi. Aku beli gantungan kunci Nugget geda-gedi-gedau. Oh iya, maaf banget ya, aku udah jarang upload karena kehabisan ide, ada kesibukan, malas, dan lain-lain. Oh iya, aku juga kesal sama Sisi karena sekarang aku udah gak bisa edit video yang lebih bagus lagi. Ya kalian tahu kan sekarang di Sisi udah ada Dot Pro-nya. Hampir semua efek yang kupakai untuk edit dibuat Jati Pro. Dan ya, aku hanya bisa edit dengan efek yang terbatas. Dan semoga kalian tidak bosan dengan video-videoku. Please, ini lucu banget. BTW satunya lagi punya temanku. Aku beli dia karena kita mau couple.